Bonjour les amis! Aujourd'hui, nous allons partir à l'aventure et découvrir des animaux incroyables du monde entier. Êtes-vous prêts? Alors, mettez votre casquette d'explorateur et suivez-moi. Regardez ces géants doux et gentils, ce sont les éléphants. Avec leurs grandes oreilles et leurs trompes incroyables, ils sont vraiment spéciaux. Les éléphants se soucient beaucoup les uns des autres et ils se protègent en groupe. Regardez, voici le lion, le roi de la savane. Avec sa crinière majestueuse et son rugissement puissant, il règne en maître sur les terres sauvages. Accrochez-vous bien, car nous partons à l'aventure avec les singes. Ils sont agiles, malicieux et adorent grimper aux arbres.